Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi Mas Bro, tentunya bersama saya di channel Akfishing. Oke Mas Bro, video kali ini kita bakalan mancing lagi Mas Bro untuk target ikan baung Mas Bro ya. Kita pakai urusan, dan di video kali ini kita ditemani sama Mas Budi Mas Bro, sama sebelumnya. Ada orang ada juga Mas Bro di sana dari ikan wader. Kita ikan baung Mas Bro, mancing dasaran. Oke Mas Bro, lanjut aja videonya. Hujan Mas Bro, ini Mas Bro, dana Mas Bro, alhamdulillah. Ada kelas Mas Bro, oke Mas Bro, coba sini angkor. Mas Bro, tahu Mas Bro, Mas Bro. Cilong.
Udah. Oke Mas Bro, waktu udah sore, kita sudah mancing hari ini. Ini hasil kita Mas Bro. Kelihatan nggak Mas Bro? Kelihatan ya, mantap Mas Bro, lumayan. Oke, sekian video dari saya. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi.